Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cerita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke pagi tu. Nyadi peninga endang munyi ku aku ngelama tu aku tetap datai becerita ke kita. Merindang kita seagi agi aku tu ulih becerita. Ni cerita ke bisi udah disedia ka aku ditu sigi tetap diterus ka aku ngambi ke bisi dedinga kita lebuh maya ke belelak pia deka runding aku nya nyadi penatai aku ke sekali tu peninga ka nampung ka kita cherita pilang ba tusun ke 12. Nyadi tusun ke 11 cherita tu dileka ka aku naka. Bala sida pilang nyau udah begumpul baum begulai enggau orang ke rumah ujang nya orang ke ngempu penusah deh ngempu penanggul ke ka da bala sida tu. Laban ka bebalas ke ensulut enggau lulut ke mati ditipu. Orang ke ngampal ba rumah sida Pilang. Pilang ai nyadi enda bendar. Bisi asai ka besalah enda ka Pilang ditu. Laban kebuah iya ke ka ngasai kediri besalah, kampal dua iko nya suba enda entu de pansik amat deh. Tang lalu diterima ngenang ke pemanah diri meh nya. Laban iya kebuah enggai enda nerima kampal nya maya nya, iya ngasai kediri kampal meh iya nya datai kiya suba. Nyadi berasai sinu meda orang ke datai baka nya deh. Nya ngemai iya nerima tu. Kenu ku cherita. Nyadi maya sida ke baum tu tadi orang rumah jembu. Rumah Talib pan bisi da bai. Nyadi naka meh jako orang dia bejako enggau tuai rumah sida jemut. Tuai rumah jemut ukai tuai rumah sida jemut. Tuai rumah sida pilang deh jemut nya. Kenu ko orang da pangke jako anti orang ke bangat enda dikelala enda temu suku juru kampal pendia. Mesti ka dipansik ke dulu. Nadai ulih dikasih ke baka nya. Enggai nyadi tumbuh tau diterima. Iya tau mangki kitai empu nyu baka ke nupi babi daki. Nyu udah besai makai kitai. Pia deka bejaku ira dia. Nyadi pengawa ke baka nya salah tau nusah kitai menua tu. Anang tak nerima-nerima ngapa kampal pia deka. Nyadi maya sida. Pilang ke ninga jaku nya tadi, Pilang penda nyamai mati laban iya pengasai kediri kampal. Isa sida Sudin, sida Dungur, Duat enggau Sugin tu laban temu ari rumah ni suba. Kenu ko iya ke ngampal ari nya terima nadai ngachau. Nyadi Lubo enggau Amban nya ke enda temu ari ni penatai te terima ngapa. Nya utai ke bala enda ke jaku orang. Nyadi orang ke nerima nya suba ukai semina tuai rumah aja. Pilang bisi enggau nerima nya. Nya pilang pedih enda dia laban nya. Nyadi kenu ko cherita sida iya laban pilang tu chukup pedih ati lalu baum ka ngiga kini ke tunga sida Lubo suba. Lubo enggau sigi dikelala amat Lubo enggau amat kati ku enda sida iya ngaga ke nya rumah dia begulai enggau sida dia nyu betaun-taun nadai nemu iya ke ngenyai nya. Nyadi nyu kepuas iya bisi ulah ngenyai nya taja pan ukai sida serumah iya. Gila enda sida serumah enti nyu lama dia deh. Tang nasib udah bulih dua iko nya seduai lalu mulai kediri enda berani mupuk orang bukai deh kenu ku cherita. Nyadi sida iya baum ngaga timpuh enda bangat lama kira setarang kitai berangkat ari tu napat ngagai menua munsuh kin enda nemu dini ke tunga rumah sida Lubo enggau Aman nya suba. Tentu nya orang ke sigi kala bebuti betundi bekayau enggau kitai ngelama tu. Sida nya ka bebalas pia deka pilang. Enda patut sida tumbuh tak. Berani kitu enti enda ka bebalas. Nyu ngena chara tipu. Enti tak ngayau sekali nyamai ga betunga bepantam. Pia deh ku ila meh sida ensepek. Pia deh ku Pilang. Nyadi kenu ku cherita sida ke bukai dia maya ke berandau nya nyu bisi meh jaku besabal minta ampun deh laban jaku nya udah kelalu tadi nyu enda berasai sida ngenatai ke jaku nya laban bai ati ke pedih. Pilang penemu. Ngasai kediri ke Pilang amat bisi ngemai orang nya kia nerima orang nya seduai tuai rumah bela minta ampun ga enda sida belaya ketegal utai baka nya tang bejaku nya tadi sigi munyi kitai ba aja-aja enggai ke utai nya nyadi agi. Nyadi udah sida ngeletak ari endur sida ke ka nurun ngayau ngiga munsuh nya sida Pilang pulai ngagai rumah sida empu. Nyadi datai ba rumah sida empu nya kenu ke cherita Pilang enggau tuai rumah Jemut lalu nugong ke sida serumah. Ngemai sida serumah iya baut. Nyadi Pilang meh bejaku dulu. Laban bisi enda utai ka dikerandau ke Pilang. Nyadi meri selamat lemai ngagai bala kitai serumah tu. Nyadi sebedau aku bejaku aku minta ampun ngagai bala kitai angka jaku aku tu legi tak bisi enda nyamai dinga kita. Nyadi anang ga kita bangat. Nyau ngambi ati laban utai tu kira kena ngajal kitai aja. Temasuk ngagai aku empu meh. Pia deka pilang. Nyadi kitai meda utai ke udah nyadi ba menua kitai tu. Lebih agi ba Rumah Ujang. Nyadi penatai utai nya ke nyadi ari rumah kitai tu. Penyilap nya ari kami tuai rumah, kami dua tuai rumah, aya tuai rumah jemut tu. Ukai aya ke unggal, unggal tuai rumah jemut tu. Pia deh ko Pilang tadi. Utai tu nyadi beduduk ari kitai ke nerima orang ke enda dikelala enda temu suku juru laban kitai ngembuan adat ke manah, basa ke chukup. Munyi ku sempama orang apai indai aki ini kelia uduk tesat beri makai anang agi mensia. Nyadi sempama ke baka nya iya ke diatu pedih enda ka dikena kitai agi laban utai tu udah bisi ngajal kitai. Belabuh ari kitai ke nerima lubo enggau aman kitai nadai nyadang dua iku nya musuh. Pemanah iya begulai enggau kitai ditu. Peda kita. Iya enda tulih kitai serumah, rumah bukai de depupuk iya. Nyadi iya ke agi anang meh kitai nerima utai ke baka nya enti kampal kena temu suku juru bisi ngenatai ke nembu kitu. Tak tanya sasat kitai amat amat pansik betul betul enti iya amat tusah kati ku enggau enti utai nya patut tulung. Tang enti enda patut tulung buru aja ari tu. Pia deh ko Pilang bejako. Nyadi sida bukai setuju magang. Nyadi Pilang tadi endang sigi udah besabar laban Pilang ngasai ke iya empu ukai orang dia asal iya. Orang ke sigi orang ke dia sida jemut nya sida ambau kenu ko nya sigi orang ke asal dia neh. Nyadi sida iya nadai nentu munyi ninga jako Pilang baka nya. Lebih agi Sudin, Dunggul, Duat enggau Sugin. Bela enda entu munyi laban sida empat nya pun ngasai kediri sama baka pilang bela kampar sida ke datai kia suba. Tang taja pia pilang udah besabar laban sida nya temu penatai. Nyadi dua iko suba enda temu penatai. Leka kitai dulu sida tu. Diatu kitai ngenang timpuh sida iya nyau udah semak. Nyadi kenu ku cherita timpuh udah semak sida iya. Bela besedia ke utai ke dikena diri empu nyadi sida iya lalu nurun nuju Rumah Ujang. Nyadi ke diatu Rumah Ujang ke pun ne laban orang rumah nya ke ka dibalas ke sida iya ensulut enggau lulut suba kenu ko. Nyadi sida iya bemalam dia. Rumah Ujang tu enda entu panjai enda entu chukup endur sida bemalam. Mayuh laban orang ke datai ari rumah Talib bisi, rumah Jembu bisi, rumah Aluk bisi datai ngagai rumah Ujang kia. Mayuh sida tu. Nyadi sida bemalam dia endang baka selama meh aum orang ka nurun ngayau chukup meh utai ke basu lema bisi pengaruh sida bela basu begulai ke magang. Udah utai nya da basu sida begulai kenu ko bela berunsut enggau nya pengaruh nya. Nyadi ngepilang nya tadi basu dia iya bisi rajut suba enti kita ingat utai ke dipeda iya ba piring suba. Rajut ke asuh kena iya. Basu iya meh nya. Tang rajut nya nadai nya ngasi kena orang bukai deh. Iya enggai enda beri ke nya enggai ke kumbai orang jai laban iya bisi utai ditanggin. Nya dibasu aja. Tang utai nya dibasu bekeni laban utai nya diberi Bungai Nuing sigi ngagai pilang aja ukai beri tauka nyangkung orang bukai deh. Basu bekeni aja. Enggai kumbai orang jai. Kitai bisi utai dikena nadai magi orang. Nyadi udah nya sida iya nganti ari ketawas endur sida nurun. Amat kenu ku cherita sida tu nurun amat tak penuh tengah laman. Mayuh sida tu. Iya nyau begulai magang-magang. Kati ku enda mayuh deh lima buah rumah nya. Sida ke nurun. Enti rumah ke enda panjai sigi. Nadai entu tan derap sida tu. Kenu ko cherita. Nyo nama da sida tu tadi bejalai nyo kepuas sida bejalai laban endang sigi nuju menua utai ke kala da tengah sida suba. Sida sigi nadai ngira ke bukai endang sigi orang ke dia. Pia ne ko. Nyadi betul utai ke dituju sida tu orang ba rumah lasu. Tekena ke rumah lasu. Enti kitai ingat orang ke ba rumah lasu tu bisi dua iko orang ke rari tauka mindah kediri tu ukai orang sengapa ke tu suba deh tuai rumah tu Gendang enggau Mangau laban ke nyu enda selali enggau sida iya serumah temu sida serumah nya ngelak ke orang aja. Sida serumah nya suba lalu mindah kediri lalu enggai begulai enggau Gendang enggau Mangau. Gendang enggau Mangau suba lari ngagai rumah Lasu nyadi pecah ari rumah Gendang nya suba bisi bala ke bukai dia dituduh sida nyadi terumah ban Dana suba nyadi orang nya rumah kediri kenu ko Dana Buga Nyalau Bala enggau Murum suba. Nya rumah kediri tang sida tu enda ba temawai nya suba deh rumah nya tinggal rari ari nya laban ke enggai amat begulai enggau Gendang enggau Mangau. Ari ulah seduai nya kena manah. Tang sekali tu bala sida pilang ke ngayau betul amat lalu nuju rumah lasu. Nyadi enti kita ingat rumah lasu tu suba meda munsuh ke mayuh maya sida ke ka nyaup rumah gendang suba deka nulung orang ukai rumah gendang ka tulung sida suba. Rumah Ubun. Ka nulung Rumah Ubun suba. Sida tu meda munsuh mayuh lari suba. Rumah Lasu tu suba. Enda nyadi. Betul amat nya begulai enggau Gendang enggau Manggau bela orang ke udah ngelari kediri. Tang dua iku tu suba iran ke kitai berani tegal tau ngelari kediri. Nyadi nya begulai enggau orang Rumah Lasu dia. Betul amat. Sida pilang ke ngayau lalu nuju utai nya kia. Kenu cherita, iya ga bala sida mayuh. Nyadi rumah nyelipan, rumah nyelipan api, jauh ari sida nya kenu ko. Nyadi iya ke munuh Ensulut enggau Lulut suba nya anembiak nyelipan api ke benama Lubo enggau Amban. Nyadi nya ba rumah nyelipan api, nyadi sekali tu sida tu tekena ke rumah Lasu. Nyo datai sida dia kenu ku cherita laban rumah Lasu nya enda panjai bisi bebelah pintu. Sida tu nadai nganti malam debai pilang. Kati ku enda orang ke sigi raja-raja pengayau dia. Talip enggau jembu nya enda sigi umbah iya bisi enggau dia deh. Nyadi nyu. Bujung ujung pangan diri meda rumah kena panjai kira ulih tengali. Dia meh sida iya kenu ko lalu ngereja nyerang rumah nya siang hari. Ya bela ka magang sida tu tadi. Nyadi niki sida kia siang hari nya laban tak nadai manyung sida tu niki kia. Enda entu ngadang ida orang dia laban nadai nyadang munsuh nemu nyerang siang hari. Laban rumah bukai ke dalah ke orang endang sigi maya dini hari tau ka tinduk. Ari nya siang hari sida tu tak nadai ngadang kenu ko. Nyadi lalu tiki bala sida pilang. Amat tanda berasai. bala sida pilang laban ke nyau kelalu mayuh deh. Nyau enda chukup rumah sida lasu nya delaban sida tu tadi. Nyau enda berasai. Nyadi kenu ku cherita rumah sida lasu tu nyau enda berasai laban sida nyau ambih enda kira baka ke agi ka sida tu tadi. Enda puas ati pala ba rumah nya ka digumpul enggau bala anak mit enggau orang besai enda bechukup. Ari nya sida tu tadi udah ngumpul pala dia kenu ku cherita sida iya tu ngetu enda lama aja madah kediri agi ka. Aaa ingat kitai rumah ke besemak enggau sida tu pecah ari rumah sida gendang suba. Nyadi udah sida iya ngumpul pala nya dia semua kenu ku cherita sida iya nugung kepala engkah sida iya ba endur ke patut laban sida agi ka ngiga rumah ke semak nya. Enda chukup deh. Nyadi sekali tu nyau dep perawai ke tu. Sida iya tak bejalai tepeda ke rumah pandak. Pandak agi ari iya ke udah. Kati ku enda pandak agi nya ga pecah ari rumah gendang suba. Orang ke ka nitih ke dana nya suba deh begulai kia kenu ko. Niki sida ngagai rumah siti nya bekenya ke nadai nganti ari ke malam laban nya ke udah dipeda. Sida tu agi ka amat. Nyama deh sida iya tadi lalu niki lalu bebunuh ke orang dia. Nyadi rumah dana pan ambih laban sida tu. Ku jaku sida tu suba enggai kira rari meh enggai bepantap nadai ati ka ngayau laban tubuh diri mimit ngasai kediri nadai pengering sigi enda ulih ngelaban musuh tang meh musuh ngelaban sida kia. Kenu ku cherita sida tu ambih magang ka dua buah rumah da perawai ke sida iya. Ari nya pala ke dibagi sida iya sapa ke empai bisi bulih pala maya ke ngalah ke rumah lasu suba nya ke ngemai pala ba rumah dana nya. Nyadi nya chukup meh bagi sida taja penda mayuh laban tu nadai ngira sapa ke bedengah ngira sapa ke empai bulih beri. Aaa baka nya ku sida tu ngambi ke bela ngemai magang. Kenu ku cherita dua buah rumah da perawai sida sekali. Nyadi udah nya baru sida iya mulai kediri. Udah merawai kedua buah rumah tu. Nyadi nadai daya enda orang ke enggai enggai bepantap kenu ko abis meh laban sida tu. Nyadi sida iya pulai endang bela bisi ngemai sigi siku magang-magang sida ke lima buah rumah tu enda lebu sekali tu. Nya nama deh sitai nyu ngenang sida ke pulai gaga meh laban ku bisi utai ulih magang mujur amat meh. Tang utai ke nyengala digiga sida iya. Lalu empai temu, sida iya keran ka ngiga Lubo enggau anak enggau Aman. Tang lalu enda temu. Pemayuh pala ke udah ulih sida nya dipepat orang ke tuai pepat anembiak pepat indu pantap tang nadai meda pala dua iku nya. Nyadi kenu ku cherita. Dini enda meh menua. Dua iko tu pia deh ko laban mayuh enda ga musuh udah ditemu tak nadai meda pala dua iko nya. Nyadi sida iya taja pia mulai kediri kira udah tebalas mutai nya kenu ko cherita. Uhh pulai sida iya jenuh meh ke menua tiga tarang sida jenuh nadai besebut ke ka ngayau agi laban. Kebuah ke baka nya, kira ngasai ke utai nya udah tebalas meh. Nyadi, iya ke enda rai entu enggau orang bejaku becherita ke pasal ngayau pilang, laban kebuah enda bejaku, ati iya agi nyimpan pemedih ngagai Lubong enggau Amban nyu dua buah rumah dikayau enda temu dini endur dua iku nya. Pia deh ko. Ari nya ati iya nya tadi agi nyimpan pemedih dendam deh ko kitai. Enseriban mati iya bekenya deh. Nyadi orang ke ba rumah ujang kira tepantup mati taja pan Lubo enggau Aman enda ulih sida iya nadai temu bangkai nadai temu mati enggau idup tang munsuh sida iya udah bulih pala sida iya udah bisi bedengah. Nyadi rumah aluk bekenya rumah jembu rumah talip bekenya ga. Orang ke tu anak biak. Nyadi kenu ko cherita nyau bisi setengah taun. Enam bulan meh nya. Enam tarang ku jaku sida suba deh. Sida iya ke udah ngayau nya. Mulut talip enggau jembu tu kenu ko laban seduai nya meh orang ke pepama agi meh nya. Tak enggai jenuh. Nyadi seduai tu tadi lalu mansang ngagai rumah Ujang. Bekenang ke sida ke ngayau udah mujur enda kala beketo ngayau ngalah ke dua buah rumah sekali. Tang taja kitai mujur utai ke ka digiga kitai nya ke lalu enda temu enda ulih kitai. Nyadi enti iya aku baka pilang sigi enda puas ati aku. Laban nya orang ke diau begulai enggau aku, iya ke ngaga hal nya ka digiga nya enda ulih. Aku enda nemu ati pilang. Pia deh ko jako Talip enggau Jembu tu tadi ngachuk-ngachuk orang ke ba rumah Ujang. Nyadi sida ba rumah Ujang nadai meh nadai laban ngira udah tebalas nama ngelui nya dua buah rumah sekali. Kenu ko cherita. Nyadi jaku dua iku tu tadi udah de tebah seduai iya ba rumah Ujang. Nyadi maya seduai ke nebah jaku nya ba rumah Ujang kenu ko bini Ensulut enggau Lulut tu keh enda nyamai ati ninga nya. Laban amat orang ke sigi munuh laki seduai iya nya enda temu. Empai temu sapa pia deh ko. Nyadi bini seduai tu tadi agi baka ke merampau taja pan udah sida serumah nya udah tebalas ke pemati laki seduai. Seduai nadai nadai pala ba seduai tu Ensulut uhh ba bini Ensulut enggau Lulut tu nadai bisi pala dia. Kenu ko cherita. Nyadi seduai iya. Baka ke merampau baka nya belama meh. Nadai anak agi sida dua iko nya ko. Nyadi nyu diau kediri. Bela kediri seduai tu nya. Udah nadai laki deh. Nyadi nyu ke puas kenu ko cherita jako nya tadi nya meh. Pandak mulut engkerasak. Panjai mulut kitai. Lama laun datai jaku nya ba pilang din. Nyadi jaku nya datai ba pilang nyau berasai ngachuk ati pilang. Pilang nyau bisi asai ke pedih amat ninga jaku munyi nya endang sigi amat laban utai ke digiga utai nya nyadi endang sigi bepun ari sida rumah sida iya nerima nya suba. Nyadi pilang enggau jemut. Berasai enda nyamai ati kenu ko. Nyadi maya nya seduai iya ngetat kediri dulu ati endang sigi semampai begedi. Nyadi kenu ko cherita. Pilang tu lalu berunding enggau jemut. Bekeni ko runding dek unggal jako orang balat enda enda ngenyamai ke pending dedinga. Iya ke datai ari ulu ari ili. Tak agi ngeruga ati. Tang taja pia jaku nya endang sigi amat laban utai ke batang digiga kitai lalu enda ulih. Kati ku runding dek. Pia dek ko Pilang bejako enggau Jemut kenu ko cherita. Uhh nyadi meda baka nya. Tak pemai dek aku tu unggal. Laban amat ka sesalah tua angai nyadi ga tua pedih ati ngagai orang ke jaku munyi nya. Laban amat munyi ku sida iya, utai ke digiga kitai enda temu. Taja pan asai ke udah tebalas mayuh munsuh udah mati laban kitai. Tang meh orang ke sigi ngempu penyalah nya pama nya enda ulih. Reti kitai nya empai tebalas ke iya nya. Kitai nya baka ke ngachau orang bukai nya. Pia deka tuai rumah jemut. Oh enti baka nya unggal. Tak ngaga kayau anak tua. Pia deka pilang laban anak nusah orang bukai. Tak tua aja. Pia deka pilang bejako tadi ngiga lubo enggau aman nya. Kati setuju deh unggal. Pemai dik aku unggal. Enti dek mai aku baka nya. Mati idup tenta tungkup pajak meh. Kitai gamat ka balas ari tua ke malu ninga jako munyi nya. Pia ga ko tuai jemut. Nyadi ninga tuai rumah jemut nya ka seduai tu tadi lalu. Ngerunding enda ngemai sida serumah laban enggai ngenusah orang bukai agi ga seduai bejalai enda temu pengelama laban rumah Lubo enggau Amban nya enda temu dini tunga. Nyadi enti sida ngemai sida serumah iya kenu ku cherita nyau kelalu lama legi enggai ke rumah sida kachau orang nadai orang nyaga. Aa nya kebuah dua iku tu baum enda ngemai sida serumah ka ngaga kaya anak reti nya. Nya nama deh maya seduai ke nyendia kediri kenu ku cherita. Seduai nya tadi endang begaga ke laja mayuh-mayuh laban pamai tubuh dua aja mesti ka mayuh nya. Enggai ke nadai kena kitai ngiga makai da kampung deh. Tang taja pia seduai enti nemu kitai ipuh da kampung ulih ke ngaga laja di kampung. Tang ipuh ke ba temilak seduai nya bisi gaga aja laja rendam ke iya. Ka menyadi laban nya. Ukai tedunsut-unsut ngagai laja ne bisi ba temilah nya achuk ke aja. Aaa baka nya ko orang ngena ipuh kelia deh. Nyadi kenu ku cherita maya nya seduai udah chukup mayuh laja degaga dia meh seduai iya lalu selemai-lemai nya kenu ko. Tak nadai nentu ngerandau orang, seduai aja berandau ba ruai dia. Nyadi, nyu kepuas meda seduai nya lama enda berandau tak enda ninduk kediri. Nyadi, seduai tu bela bisi madah ngagai bini, bini seduai empu nyadi pilang madah ngagai Sutal kenu ko Sutal ga bini pilang nyadi jemut. Tuai rumah jemut tu madah ngagai bini iya ga seduai ka mindah enda temu semaya pengelama pia deh ko. Sebedau seduai nya ke mindah hari siti nya ka laban pegila seduai ka nurun kenu ko sehari tu seduai bisi madah. Nyadi kenu ko cherita dua iko tu enggai madah ke orang bukai, enggai nusah orang bukai, enggai ngemai orang bukai laban. Enggai ke nadai nyaga rumah sida, pemindah seduai enda temu pengelama. Aa nya ke batang iya amat amat. Sebedau seduai nurun angkat mebini tuai rumah nya kenu ko cherita bisi madah ngagai bini amau madah ngagai Selimah. Seduai nya ke ka mindah tang sigi enda ngemai orang mayuh pia deh ko. Nya pengawa seduai ngelama tu. Seduai nya enda temu pengelama enggai ngachau bala kitai serumah. Pia deh ko bini jemut au bini jemut tu cheraring nama kenu ko. Nyadi pegila mindah meh seduai nya. Pia deh ko. Nyadi Selimah lalu madah ngagai laki iya kenu ko. Apu iga ga tak seduai nya aja. Pia deh ko enggai nyadi ngelak ke seduai aja enda ga nyamai kumbai orang enda sepenemu enggau sida kitai. Isa orang bukai enda enggau baka aku tu udah nemu enda patut ga enda enggau seduai iya. Pia deh ko Ambau bejako enggau bini iya. Nyadi kenu ko cherita Ambau tu tadi meda bini iya nya udah madah iya nadai pansut keruai. Selemai-lemai nya, nyadi orang bukai bisi meh meda pilang enggau jemut tu berandau ba ruai tang amau nadai enggau berandau nadai ngeli pansut ke ruai sehari-hari nya. Amau tu kebuah enda pansut ke ruai iya nyendia ke nama utai ke bisi iya. Nama utai ka debai iya. Iya bisi ati ka enggau. Enggau dua iko nyemindah. Kenu ko. Nyadi ari tawas. Pilang enggau jemut lalu mupuk bejalai. Nyadi tu bejalai endang sigi seduai aja kenu ko. Nyadi empai entu lama meh seduai udah bejalai dia meh seduai tekenyit te ditegah amau ba tengah jalai. Nyadi kenu ku cherita amau lalu nyapa seduai. Apu enggau iga ga seduai ke bejalai te enda bangat ta nadai berita nadai bepadah. Aku semadi bini dik bisi madah ngagai bini aku. Enti nadai madah enda meh aku nemu. Aaa aku enti udah nemu enggai tinggal aku. Aku ka mai utai baka ke ulih kitai, kitai ngelama tu. Pia deka amau. Pia deka pilang ku jaku enggai ngemai orang. Tu nyu nemu ga. Kati ku enggau iya ka enggau. Baik aja meh. Pia deka. Au dik udah nemu ka menua ke nurun. Nadai mung enggai ngemai deh. Pia ku Pilang. Enggau aja meh. Nya reti dik mutus ati enggau ka menua iya. Tang enti bisi nama utai ke nyadi ba kitai nadai tau tesal enggai ke baka ke udah kami ari kena nerima lubo enggau amban suba kandua iya. Jaku nya kena entu nyamai dinga. Pia deh ko jemut ke. Ari nya nyuka kandua iya laban ngasai kediri ngempu penyalah nya. Nyuka kandua aja ka ngiga lubo sagi agi lubo nya empai ulih. Kami duai tu sigi enda pulai nya menda bebaik ke bala kitai laban enggai nyadi ngemai bala kitai. Enda temu pengelama enti bisi nama utai nyadi ba rumah enggai ke nadai orang nyaga rumah kitai. Pia deh ko Pilang enggau Jemut bejako enggau Amban enggau Ambau kenu ko cherita. Nyadi maya nya meda Amau nyeka enggau debai seduai aja. Nadai ga seduai entu mai jaku. Nyadi sida tiga iya meh nurun bejalai. Tang sebedau nurun, Amau sigi udah madah ke bini sigi amat ka enggau tang enda suah madah ngagai orang bukai. Nyadi sida tiga iya aja nurun sekali tu. Nyadi peninga sida tiga tu nurun au cherita Pilang ba tusun ke 11 peneleka aku ditu. Nyadi tampung kitai baru lemai legi enti maya bisi hari sida tiga tu nurun mujur enda sida tu tegiga ke Amban enggau Lubo nya nyebak tusun ke datai kitai ninga. Nyadi terima kasih ngagai bala ke meruan duduk ba ruai dia.